amakuru y'ubushobozi nigakukibwaho Sauda Health Products Limited. Zigire kwikasha ibiro zakasheshe kanyimwe bazyo kandi nkuyanje y'abantu no babire bahirize kweshuka hacayi Kakyeka okwegita har company ya Movit eri kujaguza emyaka 20 mbohereza binja haba bandizeho babire barya bakazi abatungira umugisha go kubakora amashoke ahabwabusha aha mukorogo David Bahator minister w'ibyo bushobozi nebigombe nuwabire ari umujenyi mukuru kandi ogwa yakirwe mukama wa company ya Movit Birungi Dr. Ezra Mhomuza or director w'ikigombe cyo kukurira amakorero mu ihanga echauma hamwe n'abandi Bahata simire mirimo ya Movit okuyamba abanya-Uganda omiringo etariyemwe nemwe konka wata habanda barakora za business urashanga ati amufitira kwata mukono abantu bararenga umutwaro akurebeka ngo bahika emyaka 20 batakemerera zo factory zo banarumu ticyawrobi tutandika emyaka 20 nyuma ngo factory turane yiruka yaba amashanyarazi garoho yaba tugaroho konka okarebeka ngo buri muntu weno woraganiso tuninjya kutunga unoija kutunga ekizigo kibe kiryo wawe akagumizamo akakitunga. Minister honagumiza abashobozi ku government eriyo nekore kikubasika okucendeza hamishore yihanikire emihendo y'ebintu ebireye yonjire aborutaro omuntu kure kandi hamwe nebizibe byabiro mu covid kuka Uganda ni yemwe umahanga gona agemihendo y'ebintu nobwera beyonjire konka egumire hansi okukira yo mahanga gona. Simpson Birungi owatandikire company yo mwaka gwa 1997 wasimira abanya-Uganda ahabwo bushaki agenda yitu no kutwara ebizigo bya Movit omu Africa yona omyaka 10 kwija ekinde cya kabiri no kumakinga sure ngo abanya-Uganda twabahemera because the work almost 95% of Movit n'abanya-Uganda ekindi no kumakinga sure ngo twashashura imishoro ya government engudo zakorwa amashomero gayombeko habireho kushara keki okufutera za fireworks hamwe n'endongo okushemeza ba customer kandi abeshongozi nka Jose Chameleon, Aryan Skin, Omega 256, Ray G, Tendatine hamwe n'abandi batire endongo kufa kwabura. Ram Edwin ahabwa TV West Agacencwire. Amakuru y'ubushobozi gabanwa kukibwaho Sauda Health Products Limited.